Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, no yog Pab Thas Qab Choj Ohio, yuav rov los muab tej xwm txheej tsov rog ntiaj teb no tham piav rau koj thiab kuv peb cov laus, kom peb paub tias thaum ub nim no txawv, nej ntsia Lav Xias thiab Ukraine, Lav Xias tab meeg tsuj Ukraine, tab sis tsis mas thiab tsis mus li na. Hnub no Lav Xias hais rau lub ntiaj teb tias Ukraine yog Nazi, tua nim no Lav Xias yam tsis raws kev raws cai tib teb phiv xeem npawg. Cov neeg txawv teb chaws tab tom tuaj ua lag ua luam lom zem kawg nkaus, tsis xav txog hais tias ntshe yuav piaj xiam teb lub qhov roj number ib kiag nyob rau Pittsburgh mas muaj ceem kawg kiag, tej me vaj tej me tsev ncho pa lwj lug ua nws. Cov tub lag tub luam txawv teb chaws pom tau hais tias yav nram ntej nram ub mas tham mas tham li, tab sis zaum no peb tuaj txog ua ces ncho lug ncho lug tiag. Lav Xias yog npawb ob cas tsis nres tau li thiab. Dhau li ntawd tam sim no lub teb chaws Iran hais tias yog Amelikas thiab Iran tham tsis tus tsis tseg ces yeej yuav tsis tau li. Yog hnub twg yog Amelikas thiab Iran tham tus mas hnub ntawd Iran tig rov muab Israel tsuj kiag nrog hauv. Koj tias tsis muaj hu rau kuv, kuv mam muab rau koj. Iran mas yeej chim kawg nkaus rau Israel ua tsis tau dab qas tsi li ntag ib tsoom. Yeah, hnub no teb chaws Naj Kaus Lim tub rog tuaj coob kawg nkaus, tab sis lawv tuaj mas lawv hnav tsis tsho xam qws xwb na. Lawv hais tias lawv tuaj ua vaj ua tsev tuaj pab Lav Xias kho fais fab. Es yog Lav Xias lub teb chaws tsis puas ua cas Naj Kaus Lim ho yuav hnav tsis tsho xam qws coob ua luaj tuaj pab kho fais fab kho ub kho no mas ces yog tub tuag teb sau se lawm ntau kawg nkaus. Hnub no thov caw nom qub thiab qub tswv los nrog peb mloog tej xwm txheej hnub no yuav ua pab. Kuv yuav muab piav qhov los lom zem rau peb xwb. Yog koj yuav mloog txog Kam Mws Kam Moos lub teb chaws no nyob xeev Minnesota, lawv txhom Hmoob thiab txhom Miaus thiab lawv txhom pog Obama no ces koj mus ntsia lwm qhov. Kuv piav kiag qhov kom tus xwm txheej nuclear cig kiag, ib txhia mas tsis xav pom nuclear. Es zoo li peb cov no ces lawv hais tias tub tuag tib sau sau se los yuav txog lawm ces tua kiag lub nuclear rau kuv pom na, tua kiag plas ma nus rau kuv pom mas kuv thiaj zoo siab hais tias dab toj ntxas sau se. Yam, ua tsaug rau lub ntuj daim av uas tiam no peb muaj hmoo peb tseem ntsia. Lav Xias raug Ukraine tua yam loj kawg yam hnyav kawg. Tsis yog hnub no, nej paub tias rau li ntuj vas thib 1 ntawd, cov pej xeem uas ua lag ua luam tuaj txawv teb chaws tuaj, Lav Xias tab tom cav ib lub pob xoos, yog ua lag ua luam mas kom neeg txawv teb chaws tuaj ua lag ua luam ntau kawg nkaus li ntag, tuaj coob kawg nkaus li ntag, mas yuav tau nyiaj heev ntag. Tab sis Lav Xias tab tom cav lub koos pob xoos ntawd nyuam qhuav txog tog. Ukraine yuav siv nyuj ciab npam fa li Ixayees los tsam lub ntiaj teb Pa Nas thiab yawg hlob Trump ho tsis zoo siab ces cia siv kiag rau ib theeb tsam ntawd lub qhov roj thiab los mus rau cov nkoj ua lag ua luam ntawd ua nws ncho pa lug xwb ntawd ua nws nrov pes rhev los mus. Yam, Lav Xias thiaj li paub tias huab, tsam no tsis yog dog dig lawm. Raws li teb chaws Ukraine hais mas cov lauv tham lauv them tej me nyuj hoom nyaj has saud tsis yog yuav ua rau tsov rog Lav Xias thiab Ukraine tus, tab sis qhov tsov rog Lav Xias thiab Ukraine tus mas yog Ukraine cov ua lag ua lem. Koj yuav siv cov nkoj siv cov nim no lauv tham lauv them tuaj hauv ib lub no lauv tham lauv them txog 23 40 lab, lawv siv cov nyuag 20,000 npaj no ces nyuam qhuav yog 600 dollar los yog 1,000 dollar tua Lav Xias cov no xwb ces ua nws Lav Xias khiav nquag plias thiab. Lav Xias yeej tsis xav txog tias hnub no yus yog tus loj tab sis hnub no yus tsav tsis tau yus daim av lawm thiab. Tam sim no luag kuj tuaj tua ti nkaus yus lub me qab zej lub me hauv zos, hnub no yus kuj thiaj paub txaj muag lauj. Ua cas nws cov xus 300 xus 400 ntau mus ntawd tsis hnov txais li, tau hnov ncho pa lug. Raws li lawv hais no peb muab hais lo lus qub thiab rov los hais tias 1,200 kilomev, tab sis lub cov nyooj nroos ntawd ya 6 xuab moos no lawm, ces yog li ces 1 xuab moos ya 200 xwb los, 200 kilomev tuaj mus tua xwb los tib teb ua nws ncho pa lug xwb. Thaum tua tag li no ces Lav Xias hais tias yog Ukraine xav kom lub teb chaws thaj yaj rov mus thaj yeeb ces Ukraine cia li thim tub rog ntawm plaub lub xeev ntawd mus kom tag, thiab cia tej av uas ib txwm Lav Xias tswj ntawd rov qab cia rau Lav Xias ces nkawd mam tham xwb. Qhov uas nim no Ukraine tuaj tua lawv lub qhov nrov loj loj number ib hauv lub teb chaws Lavxias, qhov no yuav tsis pab Ukraine thiab. Qhov no yog qhov yuav los sib tham, cia Ukraine thim tub rog, cia Lavxias ua tus tswj, tab sis mas ntshe yuav mus tsis tau lauj. Tej no yog Lavxias yog tus number ib hauv lub qab ntuj no ntag, Lavxias yeej tsis xav txog tias ntshe xyoo 2022 npav ua nim no peb hnub mus rau xya hnub no, hnub no los txog qhov no muaj ceem kawg nkaus cov yawg yog. Lub rau hli ntuj hnub tim ib ntawm no yog ib hnub uas Lavxias yog nyob hauv Lavxias lub hlwb yuav tsis ploj hais tias hnub no yog hnub uas nim no Ukraine xa xov thiab xa moo tub ploj thiab tub tuag tuaj. Ho Ukraine los kuj yog lub rau hli ntuj hnub tim ib no los yog hnub uas Ukraine muab cov nyoog uas muab cov rhuav thauj mus tua rau puag tom Lavxias ces Lavxias los hnub no yog ua ib hnub koob tsheej, Ukraine los kuj hnub no yog muab hnub no ua ib hnub koob tsheej thiab. Yog hnub no yog ib hnub Lavxias kuj xiam piaj, ho lub rau hli ntuj hnub tim ib 2025 los hnub ntawd kuj yog hnub Lavxias xiam piaj thiab. Yog tom qab Ukraine tau xa ntaub ploj ntawv tuag mus rau lub teb chaws Lavxias xiam piaj kiag lawm ces Lavxias yeej tsis nroo lawv tub lag tub luam hais tias yuav ua lag ua luam lub neej tom ntej yuav mus zoo li cas li. Ib tsoom heev neeg muaj heev neeg tsim na. Dhau ib qho ntawm no kuv ho los mus piav txog ntawm Iran xwb. Kuv piav kiag qhov uas tam sim no koj thiab kuv peb tos tos xwb, puas yuav muaj qhov no tshwm sim ne? Tshwm kiag seb. Tas tseeb cov niag teb chaws loj no cov tsis tua kiag ne yom, yuav cia tus twg. Iran nyob rau nram Hormuz los yog cov no yog cov qub lus. Nram Hormuz qhov nram no yog raug sib ntaus sib tua yam loj kawg nkaus. Iran tau siv Iran cov nyuj ciab npam fa ya mus rau tub tuag teb mus rau teb chaws Kuwait. Ntau lub teb chaws na tab sis pem Kuwait mas lawv tua ntau lub kawg nkaus li, rau qhov Kuwait yog lub uas Amelikas tso tau Kuwait los lawm ces Kuwait cia siab rau Amelikas ces Iran tua rau pem lub teb chaws Kuwait pem. Cov teb chaws uas raug los raug tha mab das yog Bahrain, Saudi Arabia, Arab, cov no mas raug los raug sib, tab sis lub teb chaws Kuwait yog lub uas raug kab mob kev tuag hnyav kawg nkaus los ntawm Iran. Yog Iran yeej hais kiag hais tias yog Kuwait tsis muab Amelikas laij thiab Kuwait tsis kom Amelikas thim tub rog mus ces tau loo Kuwait tseem mag ntxiv. Amelikas tua mus rau sab teb chaws Iran paub qhov uas nim no Iran tua rau teb chaws Kuwait, tua rau teb chaws Kuwait, tua hnyav kawg nkaus, tua kiag ntawm qhov Hormuz qhov nqi qhov lub tsib ntawd na, tua kiag cov yeej ntawm no ua tau rau tej me cuab yeej cuab tam tej ntawm no puas tsawg thiab puas tsuv li. Yog Amelikas tsis thim mas Iran yeej tseem tua tauj ntxiv mus, es kom hais rau Amelikas tias Iran yeej tsis lam ntshai. Amelikas hais tias tib ciav lab cas tej lus ntawd yog Amelikas dag xwb, peb Iran peb tsis tau hais tias peb yuav nrog Amelikas ciav lab cas, kom hais rau lub ntiaj teb tias qhov ntawd yog Amelikas lam hais Amelikas xwb. Yog dhau ib qho ntawm no Iran tau los hais tawm hnub no rau Amelikas tias yog hnub twg Amelikas thim tub rog lawm ces Iran yuav xa me ntsis ntaub ploj ntawv tuag mus qhia rau Ixayees, rau qhov tam sim no Ixayees tua nim no teb chaws nim no Lebanon Hezbollah pem mas mus rau nram Hamas nram heev dhau lawm. Yog tias Amelikas thim hnub twg ces qhov mob siab mob ntsws ntawm lub teb chaws Hezbollah los rau Gaza vaj tse puas tas ib tog no ces nyob rawv kiag rau hauv nim no Iran lub siab lub ntsws ces Iran yuav muab tej no xa kiag mus rau lub teb chaws Ixayees ntag. Tab sis tham mas tham tab sis tsis tua li lawm. Cov Houthi los kuj muaj ntau tus tam sim no tuaj mus pab Iran thiab ho tuaj mus pab rau pem lub teb chaws Hezbollah tuaj mus ua tib pw xam rau pem lub ntuj lub teb. Yeej mus ua kom cov niag neeg sib tua lauj, yog ua cas thiaj ua rau kom lawv sib tua. Ib txhia mas hais tias txhob cia lawv tua nuclear, koj hais xwb es lawv yeej tua lawv ho. Yog peb hais leej mus no ces Siv Yis tsis coj tau nais phoo los lawm cas yog. Cia lawv yeej mus tua lawv peb thiaj ua ib txoj kev kawm. Lwm tus qhia koj mas tsis npaum li koj qhia koj, lwm tus pom mas yeej tsis npaum koj pom koj na. Tib taig kiag lub niag teb chaws Ixayees dam daws kiag tib taig, ib las lub teb chaws dam daws kiag mas number ib kiag. Lav Xias tib taig, Ukraine ces Ukraine tib taig, tau phib xeeb npawj tod ces tsuas yog tau muaj ib ob lub ces nyuam qhuav tsw qai. Suav tib taig Taiv Vam ces Taiv Vam xa kiag ntawd rau pem Suav, Suav mas Suav ntse os. Suav hem kom cov niag nim no Lav Xias thiab Ukraine sib tua, Suav hem kom Iran thiab Amelikas sib tua, Suav tsis lam tua yuav yooj yim na, Suav yeej paub tias Suav cov neeg nws teb chaws tid mas muaj na, tab sis cov neeg tuaj rau Suav teb mas, tuaj rau Nplog teb mas coob tsis coob lauj. Nej xav tias yog peb nyob Meskas teb no vam meej peb mus sib txeeb ua lag ua luam tid no puas yog dag los yog tiag mas cov yawg? Koj yuav tsum xyuas qhov tseeb mas, es yog ua cas Suav teb Suav ho yuav tuaj ua lag ua luam, tuaj txeeb cog qhiav cog qos, cog kab tsib cog tsawb rau tid xa mus muag mas puas yog neeg muaj neeg pluag mas? Wow, nej ntsia qhov no xwb no tau khuab thuas, ces muaj ntsis mob qa, cov me nyuam yaus los hnoos zom zaws thiab, kuv tus thaub ke no los kuj hnoos zom zaws thiab. Ua tsaug rau na, xov xwm piav pem yav li ntawm no muaj ntau ib pliag no, kuv tseem rov qab los piav seb yawg Lav Xias puas tuaj mus, kuv tseem tos tos seb yawg Lav Xias yuav xa li cas tuaj rau Ukraine, es tau nyiaj npaum li cas no los niam txiv thaum ub nim no tuaj lawm hnyav nrawv no los kuv mam ho mus pab nqa me ntsis thiab. Es qaum teb xeev Minnesota, 8176093444, 8176093444 yog laij ib sab las, koj tsis tau muaj hu kiag tau. Qab teb xeev California tuam txhab txais nyiaj 5592226, 55922260435. Yog koj tsis muaj nyiaj, koj xav tau nyiaj mus thoob thiaj hu kiag tau, tus tswv mam nrog koj tham ab tib npais tau rau koj xwb. Ib tsoom me Hmoob, peb mam sib ntsib dua lwm lub caij lwm lub nyoog, cas tsis tshua xis nyob, muaj ntsis mob khuab thuas, sib ntsib dua.